Akunnittarfiit coronavirusip ajornartoortitsinerani maanna piffissami sivitsortumi inoqanngingajavipput, umiatsiallu takornariartitsisartut isertitaqarpallaarnikuunatik. Naalakkersuisulli maanna ikiorsiissutinut aningaasaleeqqipput, tamannalu inuussutissarsiortut kattuffiannit Arctic Circle Businessimit nuannaarutigineqarpoq. Nuannaartorujussuuvugut, nangaqqilertut. Iseriaqartorujussuupput takornariaqarneq aallarteqqilluassagunik. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqat illersuisuat, innarluutillit illersuisuat, utoqqaat illersuisuat, naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit, kiisalu inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit kattunnissaannut pilersaarutit unitsikkallarneqarput. Tassami inuit pisinnaatitaaffii pillugit isumalioqatigiissitamik nutaamik pilersitsinissamik pilersaarut Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmit siunnersuutigineqartoq unitsikkallarneqarpoq. Ataguli siunnersuummut tusarniaanermi isummersuutit ilamerni tusalaariartigit. Siunnersuut siorna decembarip 18-ianni saqqummiunneqartoq tusarniaassutigineqarnera februaarip aallaqqaataani naammassivoq. Meeqqat illersuisuata siunnersuut tapersinngilaa, ilaatigut una tunngavigalugu. MIO ulluinnarni sulinermini annertuumik meeqqanik, angajoqqaanik, meeqqanik sullissisunik toqqaannartumik siunnersuisarami. Annertuumik inuiaqatigiinni taanna pisariaqartinneqartoq ilagilluinnaramikku. Taannalu kommissioninngortitsiniarnermi peertussatut inissinneqarnikuugami. Inatsisissatut siunnersuut taama isikkoqartillugu pitsaaqutit meeqqat illersuisuanit takujuminaatinneqarput. Uani uanga meeqqat kisimi sinnerlugu oqaaseqartartuugama. Taamaammat uanga taanna aallaavigalugu oqaaseqassaguma meeqqat atugaannut pitsaanerulersitsinavianngilaq, kisianni killormuuanik meeqqat pisariaqartitaannik sullissinerput sanngiillissaaq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit siunnersuut ataatsimut isigalugu isumaqatigaat. Uagut tassa soqutiginartunik imaqartoq takusinnaavarput. Aamma imarisaatigut eqqartugassarpassuit soqutiginartut eqqartorluarneqarnissaat kissaatigisorujussuuarput. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit 2014-imi danskit inuit pisinnaatitaaffii pillugit instituttimut siunnersuisalerput. Taakku ukiumut 900.000 koruunit missaannik aningaasalerneqartarput. Siunnersuisoqatigiit oqaaseqartartullu katillugit tallimaasut ataatsimoortillugit isumalioqatigiissitamiilerpata ukiumut 12 millioner koruuninik aningaasartaqassasoq siunnersuutaavoq. Tamanna naammangerujussuartoq inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit isumaqarput. Assersuutigisinnaavara massakkut uagut siunnersuisoqatigiinni aningaasaliissutaasut uatsinnut sulisoqarsinnaanissatsinnut suliassanut ilisimasalinnik naammanngillat. Taamaallaat allaffissornikkut sulisoqarsinnaavugut taavalu inatsit malillugu ataatsimiinnissagut ingerlassinnaallutigit allamik annerusumik suliaqarsinnaanngilagut. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit inatsisissatut siunnersuummut akuutinneqannginnertik aamma iluaagaat. Siunnersuisoqatigiit pilersinneqassappat pitsaaqutaa ataaseq Sara Olsvigip ima tikkuarpaa. Kalaallit Nunaanni nammineq institutteqalissasoq, tassa inuit pisinnaatitaaffii pillugit sullissiveqalissasoq, Danmarkimi massakkut suliarineqartartut angerlaallugit maani suliarineqalerlutik. Ukiumut immaqa agguaqatigiillugu. Siunnersuisoqatigiit atuutilissagaluarpat meeqqat illersuisuata una ernumatigaa. Meeqqat atugaannut sullissinerit ajoraluartumik toqqaannartumik ila meeqqat ilaqutariit pisinnaatitaaffigigamikku qanimut aamma peqataatinneqarnissartik aammalu tusarneqarnissartik. Taannartaa kipisinneqarnissaa ernumagisorujussuuara. Meeqqat illersuisuat 2011-imi pilersinneqarpoq, inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit nunatsinni 2014-imi pilersinneqarluni. Sammisamiiginnassaagut. Tusarniaanermi akissuteqaatit atuareerlugit inuit pisinnaatitaaffii pillugit isumalioqatigiissitamik nutaamik pilersitsinissamut siunnersuut peqqissutsimut naalakkersuisumit unitsikkallarneqartoq Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissiipput. Tusarniaanermi akissutit tiguneqartut tunngavigalugit aalajangerpunga siunnersuut unitsikkallarneqassasoq. Ilassutissat pitsaasorpassuit tiguneqartut aallaavigalugit siunnersuutip tulluarsareersimanissaata tungaanut. Tamatuma saniatigut illuatungerisat attuumassuteqartut tamarmik siunnersuutip tulluarsarneqarneranut peqataanissamut neqeroorfigineqassapput, taamaasillunga qulakkeersinnaassagakku siunnersuut inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliassaqarfimmut iluaqutaasunik tamanik sunniuteqarfiussasoq kiisalu politikkikkut siammasissumik tapersersorneqassasoq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit isumalioqatigiissitami nutaamik pilersitsinissamik siunnersuut Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni saqqummiunneqarnissaa pilersaarutaagaluarpoq, aappaagu juulip aallaqqaataani atulersinneqassasoq siunertaagaluarluni. Akiuussutissat nassiussat tulliit nunatsinnukaanneqalersut nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Coronamut akiuussutissat nassiussat nunatsinnut ullumi aqaguluunniit tikissapput. Taakkua akiuussutissat nassiunneqartut ataatsimoortut sisamassaraat. Nunatta nakorsaanerata Henrik L. Hansenip oqarnera naapertorlugu akiuussutissat nassiunneqartut Nuummi ukiortaap kinguninngua siullermik akiuussuserneqartunut akiuussuseeqqinnermut atorneqassapput. Marloriarluni akiuussuserneqarnissamut timip tunillannartumut akiuussusiornissamik eqqaamanninnissaa peqqutaavoq. Maani Nuummi amerlanerpaat sapaatip akunneranni matumani akiuussuteqqinneqassapput. Tassa ikinnerpaamik 80 procentii uani pivagut. Sinneri sapaatip akunnerata tulliani akiuussuteqqinneqassapput, Henrik L. Hansen KNR-imut taama oqarpoq. Kuannersuit pillugit innuttaasunik ataatsimiititsinissamut Siumup siulersuisuunerisa kinguartitseqqusillutik isumartik suli aalajangiusimavaat. Kujataani innuttaasut ilaat Kuannersuarni suliniut assortuussutaasoq pillugu aqagu tallimanngornermiit ataatsimiisinneqassapput. Siumup siulersuisuunerisa ataatsimiititsinissat kinguartinneqarnissaat kissaatigalugu tusagassiutinut januaarip ulluisa 26-anni nalunaarutertik ippassaq suli attappaat. Tusagassiutinut nalunaaruterput Vivian Motzfeldtimit nassiunneqartoq siulersuisuunernillu isumaqatigineqartoq qanoq oqariartuuteqarnitsinnik ersarissumik takussutissiivoq, Siumup siulittaasua Erik Jensen KNR-imut taama oqarpoq. Pissutsit maannatut itsillugit ataatsimiititsinerit pilersaarutaasutut pissapput, Siumullu kissaataa pinngitsoorluni. Qanoq kinguneqartitsisoqassanersoq Erik Jensenip oqaatigisinnaanngilaa. Coronavirusip ajornartorsiortitsinerani nunatsinni takornariaqarneq uninngavoq. Takornarialerisullu ikiorserniarlugit Naalakkersuisut millionilikkaannik ikiorsiissutinut assigiinngitsunut pingasunut aningaasaliipput. Tassa takornarialerinermut ikiorsiissutit pingasunut agguataarneqarput. Takornarialerinermut ikiorsiissutit katillugit 45 millioner koruuniussasut Naalakkersuisut naatsorsuutigaat. Taakkunanngalu 35 millioner koruunit ajornartoortoqarnerani ikiorsiissutitut soorlu suliffeqarfinnut namminersortunut akunnittarfeqarnermut, neriniartarfeqarnermut kiisalu kiffartuussinermik inuussutissarsiutinut aningaasanullu ikiorsiissutaassapput. Takornarialerisut suliffeqarfimminni ingerlatsinerminni akikinnerusumik kiffartuussisinnaanissaannut 3 millioner koruunit ikiorsiissutaapput, soorlu akunnittarfimmi ineeqqamut ataatsimut 500 koruunit angullugit unnuisussamut akikillisaasoqarsinnaavoq. Aningaasallu taakkua utertillugit Namminersorlutik Oqartussaniit akilerneqartassapput. Kiisalu 7 millioner koruunit suliffeqarfiit namminersortut aningaasartuutinut annaasaannut taartigisassapput. Soorlu suliffeqarfiup sulisuminik soraarsitsinissamut taarsiullugu angerlartitsigallarnerani akissarsiaqartitsiinnarnissamut atorneqartartussanik. Ikiorsiissutit 2021-mi januaarimiit juunip tungaanut matussutaassasut Naalakkersuisut nittartagaanni allapput. Takornarialerisunut ikiorsiissutinik aningaasaleeqqinneq sivitsuinerlu coronavirusip ajornartorsiortitsineranik tunngaveqartoq Naalakkersuisut nalunaarput. Ikiorsiissutilli ataavartumik Aaqqiissutaanngitsut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup tusagassiutini nalunaarummi erseqqissaatigaa. Ikiorsiissutilli utaqqikatanneqarsimasut Arctic Circle Businessimiit nuannaarutigineqaqaat. Akunnittarfiit maanna qaammatini arlaqalersuni inoqanngingajavipput, umiatsiallu takornariartitsisartut isertitaqarpallaarnikuunatik. Naalakkersuisullu ikiorsiissutinut maanna aningaasaleeqipput, tamannalu inuussutissarsiortut kattuffiat Arctic Circle Businessimit nuannaarutigineqarpoq. Nuannaartorujussuuvugut nangaqqilertut. Pisariaqartorujussuupput takornariaqarneq aallarteqqilluassagunik corona kingorna. Takornarialerisut aningaasatigut ikiorserneqaqqissanerlutik ukiortaamiit nalornissutiginikuuaat, ernimasulli imaaginnavissimapput. Sianerfigitillattaarnikuuvugut inuit ernumarrakkami matusariaqarneq suliffeqarfia. Januar naanerani akiligassaat akilissinnaannginnamiuk taperserneqarnatik. Taava taperserneqarsimanngikkunik matusariaqassagamiuk. Pissanganartorujussuunikuuvoq qaammatit taassorujussuaq utaqqilluni. Nunatsinni coronap ajornartoortitsinera immikkuullarilluinnarmat takornarialerisunut ikiorsiinissaq pisariaqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup tusagassiuutinut nalunaarummi oqaatigaa. Maanna pissutsit immikkoorluinnaq inissisimanerat immikkoorluinnaq ittunik aaqqissuussinissamik pisariaqartitsivoq. Ikiorsiissutillu pissutsit inissisimanerinut iliuusaapput. Ikiorsiissutit ataavartumik aaqqiissutaannginnerat Naalakkersuisut erseqqissaatigissavaat. Taakkumi pissutsit ajornerpaat qaangiunnissaasa tungaannaanut aaqqiissutaagallarput. Inuussutissarsiortunut ikiorsiissutissat takornarialerisunit amigaatigineqartut Arctic Circle Businessimit ullaap tungaa maalaarutigineqarpoq. Maannalu tassa Naalakkersuisut ikiorseeqqinnissartik nalunaarutigaat. Ikiorsiissutillumi pisariaqartinneqaqaat. Akut hjælpepakke tassani iluaqutaangaatsiartussaavoq uku, soorlu aningaasat atorniarnikuugamik ila suliffeqarfiit ingerlateqarniassagami imaluunniit allat assigiinngitsut. Maannamullu 45 millioner koruunit ikiorsiissutigineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Takornarialerinerli pisarnermisut aasamut aallarteqqinnissaa neriuutigineqarpoq. Neriuutigisorujussuuarput, kisianni nalunaqaaq suli. Takornarialerisut ikiorserneqaqqinnissaannik Naalakkersuisut aningaasaleeqqinnerat pillugu inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen apersorusussimagaluarparput, ullumikkullu taanna apersorneqarusunngitsoq allattaata KNR-imut oqaatigaa. Aningaasaqarnermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq aamma apersorusussimagaluarparput aamma iluatsinnagu. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissappat Narsami innuttaasunit aningaasaqarnikkullu pitsaasumik ajortumillu naassaanngitsumik allannguissasoq professori suliniutit angisuut pillugit immikkut ilisimatusarsimasoq naliliivoq. Anne Merrild Hansen Ilisimatusarfimmi Aalborg Universitetimilu avatangiisinut pilersaarusiornermut professoriuvoq. Taanna Narsami peroriartorpoq. Taassumalu Canadami Alaskamilu illoqarfiit aatsitassarsiorfiusut ilisimatusarfigisimavai. Kuannersuarnilu aatsitassarsiorfik pilersinneqassappat Narsami inuunermut qularnanngitsumik allannguissasoq naliliivoq. Det er et projekt af den slags. Suliniutip taama ittup illoqarfiup qanoq ittuunera allannguiffigissavaa. Inuiaqatigiillu qanoq ittuunerat aamma allannguiffigissallugu. Narsaq 1300-nik inoqarpoq. Aatsitassarsiortitseqatigiiffik naapertorlugu Kuannersuarni aatsitassarsiorfiup sanaartornerani 1100 sulisorineqassapput, ingerlatsinermilu 700. Tamatuma Narsami innuttaasut marloriaatinngortissavai, pingaartumik angutit aatsitassarsiorfimmi sulissapput, tamanna illoqarfinni aatsitassarsiorfiusuni allani takussaavoq. Vi ved også, at generelt så opleves der yderligere Illoqarfinni aatsitassarsiorfiusuni amerlasuuni arnanut kinguaassiuutitigut innimiilliornerusoqalertartoq nalunngilarput. Aamma oqaluttuarisaanitsinnit inuusuttut sanasut amerlasuut nunatsinnut G50-ip G60-illu sanaani tikeraarneranit ilisimavarput. Tassani kissaatiginngisamik naartulertoqarlunilu iliarsunnik meeraqartoqalerpoq. Og vi fik de her faderløse børn. Tamannali pinngitsoortinneqarsinnaasoq erseqqissaavoq. GME naapertorlugu sulisut tamarmik pissuserissaarnissamut malittarisassanik soorlu imigassamik aanngajaarniutinillu inerteqquteqarnermik kulturimik ilisimatusarnermut ilinniagaqarnermik piumasaqaateqartumik atsiussapput. Kisianni aatsitassarsiorneq aningaasaqarnikkut Narsap ukiorpassuarni pisariaqartitaanik siuarsaassaaq. Narsaq vil også kunne blive mere driftig. Narsaq uummaarinnerulissaaq. Dem, som oplever et Narsaq i afvikling. Narsap inuerukkiartorneranik malinnaasut tamaanilu aningaasarsiornerulernissamik inuussutissarsiornerulernermillu kissaateqartut suliniut qujarutissavaat. Aatsitassarsiortuerukkaangalli illoqarfiit qanittuiniittut aamma matusarput. Narsaq aamma taama pisinnaasoq professori naliliivoq. Taamaammat aatsitassarsiornerup ukiuni 37-ni ingerlanneqarnerani suliffiit aatsitassarsiornerup matunerata kingorna ingerlanneqarsinnaasut qulakkeerniarneqarnissaat professorip Anne Merrild Hansenip innersuussutigaa. Kujataani innuttaasunut ataatsimiisitsinerit Kuannersuarni aatsitassarsiortoqarsinnaaneranut paasissutissiinertallit qassiusut tallimanngorpat aallartinneqassapput. Tasiilaq aatsaavissuaq Kitaaniit arsiffigitilerpoq. Angutimmi utoqqasaat Nuummeersut Tasiilamukassapput. Tasiilarmiut, Kulusummiut, Kuummiormiullu unammiartorlugit. Nuuk Nuummeersoq pissartanngorpoq. NUK-mi angutit utoqqasaat tassa 8-mi qiterutit sukaterluariarlugit februaarip naalernerani Tasiilamut futsaleriassapput Iligiit Tunumiut unammiartorlugit. Arsaannissat saniatigut dommerinik pikkorissaasoqassaaq aammalu meeqqanut inuusuttuaqqanullu saqqummiisoqarlunilu sammisassaqartitsisoqassalluni. Angalanissamik isumassarsisup aallarnissap iluatsilernera nuannaarutigaa. Siorna Islandimiinngitsooratta, Islandimi aallanngitsoq corona 19 pisuulluni. Taava Paamiuniikkatta decembarimi. Paamiuniilluta NUK-formandip aperivara: Uterutta Tunumut misilitsigu. Tassa tassanngaanniit aallartippoq. Taava tikikkatta oorinik katersuiniarsaralutta aallartippugut. Misigisimavara oqinaarlugu. Kisianni aamma nuanneqaaq. Ammassalimmi timersoqatigiiffik Ammassak naalisarlugu ATA aamma Iligiit allat Tunumeersut ukiorpassuit ingerlaneranni Kitaanukaqqaarlutik Iligiinnut allanut unammisarput. Tikeraartitsisussat Tasiilami arsaattartut peqatigiiffianni ATA-meersut aamma qilanaarput. Aatsaat Kitaaninngaanniit Tuuttummeertut takinneqalerpugut arsaannut tuaasiit. ATA-miinnaanngitsoq aamma timersoqatigaarput atta soorlu Kulusuminngaanneersoq CM-62 aamma Kuummiuninngaanneersoq K-64. Qimaataaleerullugu taava. Tasiilami arsaannissanut Iligiit arfineq-marluk peqataassapput unamminerillu februar 24-ani aallartissapput. Iligiit tassaapput Nuummeersut, Kulusummeersut, Kuummiormiut aamma Tasiilarmiut. Qanorooq naanialissavarput, aqagu taamaalinerani Qanoruumi nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatitaq Illeq aallakaatinneqassaaq, unnialu arsaattulerituunik pulaartoqassamaartut. Unnuk naalluarisiuk.